Nitwa Ntiharirizwa Vesa, cinzanywe na prothèse twacikiye anye kwijisho ry'ikirenge. Aha umusumari wanzuye mu kirenge, muhira rero baza barakanda babuza kuja kwa muganga, baca bagiye kwa muganga hamaze kurengerana. Jewe kweri navyakiriye uko nyene, mbere habwo nababaye ubwa mbere, bamaze kugukurako ibyo kubabara vyaciye bihera. Asha umuryango nyine, ahubwo vyaciye biba ingorane nyinshi nyinshi cyane, ko hariho ibikorwa byinshi nakora vyaciye bigabanuka cyane gose. Jewe mu muryango, ku buryo bw'uko nari nkenye, vyarase kwera, amahera nta twari kuronka. Jewe ukuntu twahuye nyene ari muri Asiatique yano nyene. N'uyu nyene? Patrick. Murahuye na Ngoga Patrick, byagenze gute? Hasha turahura nyene, ndamuramutsa ati namahoro namahoro, tirahugira ico umbwiye, ati jeho ndakenye kweri. Hama ambwira ati je ikintu je nokubwira nogufasha ukaronka prothèse. Asha yo ca ndakoma amashi ati wowe ugize neza kweri. Asha ndumva ndyohewe ahubwo gose. Mwari musanzwe mukorana rero? Oya, twari duhuriye nyene aho hantu nyene. Muhuriye? Oya kweri, gusa urumva nyene namwiganiye nyene uko merewe, aca ambwira ati je ico nogufasha noguha prothèse. Asha ati wowe ukoze kweri. Niho rero naca ndamubwira ati, aca ambwira ati mutunomero twiwa ndika ndaguha utunomero twiwanje kugira ngo uzoce unterefona. Niho rero yazimpa, aca ndamutelefona bukeye, maze kumutelefona ca ambwira ati genda aho onye ku haruguru, sinzi ngene bahita aho kwa muganga aho onye. Kuri Rwakarede? Kuri wa Karede. Ndaza ca ndabaza, ca bambwira ati ahantu hakorera ama prothèses n'ama béquilles naho hepfo. Hari na canza rero, ca baranyakira kweri, banyakiriye neza. Asha kweri haraheze nk'imyaka nka 18, asha nyinshi gose, kubera nta tuntu nashobora gukora, kubera ntivyakunda, n'ama béquilles ntivyakunda kweri. Ariko ubu ndumva neza ko nokora, asha nokora neza kweri. Asha jewe kuri jewe kweri aha numva umunezero mwinshi gose, kandi ndaryohewe kweri ko ubu ndiyumvamwo amahoro kweri, kari sawa. Ndashimiye umuntu yafashije kweri nkaronka iyi prothèse irazimvye gose. Ndamushimiye kweri, yego. Asha Imana imuhezagire, asha azaronka ibintu vyinshi, yego. Bari bakubwiye yuko kiba kigurwa nkangahe ico cuma? Iki yabambwiye ko ari miliyoni 2.5. Ariko nanje ukaba ukironse kwa gusa? Yasha ndakironse ku buntu kweri, nukuri ndashimye, nukuri Imana ihezagire kweri. Urakoze cyane. Yego.